Mi kier a felicita tur hende cu e reapertura aki di e hulpkantoor. E ta un necesidad hopi grandi, nos kier ta alcansabel pa nos hendenan di Rincon tambe, p'esey tabata un di nos prioridadnan pa mas lihe cu ta posibel bolbe usa e hulpkantoor aki nan. Manera ya ta conoci, nos lo bay tene e spreekuurnan famoso bek den bario. Nos ta cuminsa cu Rincon, esaki lo ta aki un par di siman ta bay start. Gezag tambe lo tin su famoso spreekuur bek. E diputadonan tambe lo ta bin hasi uso akinan pa tene e spreekuur. Dus asina nos ke mustra ku nos ke ta mas serka di pueblo tambe pa nos por fasilitá kaminda ku nos por fasilitá, duna e yudansa kaminda e yudansa ta nesesario, anto pa nos ta asesibel pa tur hende. Den e kaso aki dus e bario di Rincon promé, anto asina ta e idea pa sigui pa e otro barionan tambe pa nos ta mas serka di e habitantenan di Boneiru. Mi no ta papia mashá, mi ta tene el te aki nanan, mi ta spera nos por hasi, kada un di nos hasi bon uso di e fasilidat aki, anto pa konhuntamente nos yega na solushonnan kaminda ku tin kosnan ku mester di solushon.